selamat pagi. Selamat berjumpa lagi. Semoga kita sehat selalu. Sebelumnya mohon maaf saya ucapkan mohon maaf lahir dan batin pada sahabat-sahabat Expo Sport channel saya ini bos ya. Untuk hari ini kita melihat aksi dari eskavator merek Liu Gong ini bos, mini ini bos. Ini untuk proses sekarang atau pengerjaan ada di badan jalan, bikin parit kiri kanan, parit air. Bos, ikuti terus tonton channel ini sampai habis ya bos ya. Jangan lupa like, bantu komennya bos. Lebih kurangnya itu tutorial ya bos. Mana tahu para sahabat Expo Sport ada yang pengen jadi operator alat berat mini ataupun yang gede. Baik bos, bila ada waktu mampir-mampir di channel Buket channel YouTube teman kita ini bos.